Oggi non toccare niente Oggi non toccare niente Oggi va in fatica Non c'è acqua Sì non ce n'è c'è già finita tutta Io non so Ho già caldo Comincia a spogliarti Ma smetti la L'abbiamo sempre fatto Non c'è acqua Non c'è acqua Se non c'è acqua che cacchio te ne frega Ma dov'è stare qui Sì sì Ma dov'è scelta Luigi Ma la miscina troppo grassa No no Sì sì Una e due non di più Ah 1.8 sicuro 1.5 è abbastanza Non è che si gira la panetta così tutto il giorno Allora il trono ci passiamo Da jacuzzi occhio eh E quello è il trono della regina E quando è morta Gli abbiamo dato il nome Allora la preghetta